Soo dhawow aan barano sida ereyada af Soomaaliga ah loo yiraahdo. Welcome, let's learn how to say Somali word. Maanta waxaynu baranaynaa xuruufta af Soomaaliga. Today we are going to learn the Somali alphabet. Shibanayaal, Consonants. ba, ba, ta, ta, ja, ja, ha, ha, kha, kha, da, da, ra, ra, sa, sa, sha, sha, da, da, a, a, ga, ga, fa, fa, ga, ga, ka, ka, la, la, ma, ma, na, na, wa, wa, ha, ha, ya, ya. Shaqalo, Vowels. shaqalo gaaban, Short vowels. a, a, e, e, I, I, o, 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 o. Shaqalo dheer, Long vowels. a, e, I, o, u, ba, ba, ta, ta, ja, ja, ha, ha, kha, kha, da, da, ra, ra, sa, sa, sha, sha, da, da, a, a, ga, ga, fa, fa, ga, ga, ka, ka, la, la, ma, ma, na, na, wa, wa, ha, ha, ya, ya, a, e, I, o, o, a, e, I, o, u. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay barashadaada. We hope you enjoyed learning with us. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like amba share si aad noo taageerto.